Yuani fuin rakwawat-wata kami asa. Nukaji napa amawugan nu karawanam amyanrana uciringnya matadutu. Uciringranam macilut jamatadutu. Uciringam manuyunga tawudutu. Ni makala puno kakwau kapacilut nu ciringiya jamatadutu. Ciring wo nyamawugnan nyamatadutu so makakadi. Sui kabunu asaka mauranu karawana jinanya maugnu ciringiya. Wo ciringnya matadutuam wuri yapuanu inawanu tahu. Winawan ranam rerenganga ikabyinu tahu. Wo rerakam cirain nau kasari-sarian. Sujina makaus piso marengang numasari. Umingaran suyuania tawam ni tuvuy na ni yamatadutua lamlam suina. Iyaran nam ipancinadu tawu renganga kami minnu tawa makamiring siya kapanganu yung darana. Ambekena iyuriwu rerakang. Tahu kapanganan na unanu rerakang. Urerakranam manu yung arenganga puting atwa tumirisu tau dukarawan. Uciringranam amyanrana dukarawan. Ani pangamawugnan niya matadutu sukarawan. Kajidama katenengan janu tau dukarawan. Mangi dupacikilianan nam tuda na ribuan no tau dudang. Siraran na jinaribunya tawa kanu umanu yung jatawam abneken na sira akmaniyanaknya matadutu. Bekena mingung yud sirura ni mapudpud suka tau-tau jamatadutu. Tau maing do kanu yung dadja matadutu. Amuriwu abnekan na sira akmaniyanak. Sunyipi valyu no cirenga tahu. Macikau jata nati rakusu pangangarilawan. Hati manuyung. Sunyipa kacitan namrana su arwarwina. Sui kanuyung na abu sui kararwa angayan nu arwarwi. Tayaran nam vivun na anaknya matadutu. Iya wui pilimuang ni Yohani. Amdululu sa mancino, iyaw ni malavat kuna. Amanunu jipa, amaya kanyakun. Mapa urya kanyakun. Tamyarananu kajikupa tarakan dukarawan. Yati warau pangangarilawan na anaiturujatan. Warya rilong na jatanam. Ya buya kasarwa na ipiwalam. Wiwa walam na niya matadu tuuni pangananauna ni Moise. Awunutanta. Hamu pangangarilawan na kanu manu yunga na naunya matadu tuam. Uriwu nyayina ni Yesus Kristus tau dukarawan. Abu pa utawa ni makacita siya matadu tu. Anak na macik tuja matadutua yamlis na dukatang kednam wuriwu ni pakateneng tajia matadutu. Nukanunangam uminakemata wudu yu taidu Yerusalem ni manuvi siraso mapatanatanang sunakem dasya matadutua kanu diwi atawa mangaya tumitasi yuani. Maniring sirajam sinukaya. Maniring diram tuknama citangayan jinyuam bekena misayaku. Maniring siram siriyakayan. Maniring dirasiyuaniam bekena yakan nyui pancang. Maniring sirapam manwa panuyunuyuan nai musuh ciringnya matadutua. Namun pananalau namai maniringam beken maniring pasiram pancan pajaman sinuka
Taito vis namen do yanyi mapa dengan zaman. Pancen pala wanjin mu kapuan. Maniring siwan yam. Yakin unyi pancini saya. Aum dululus do kabuan nunya kawan no tahu. Tamaniringam ipiwad-wad nyo panyirisiringan suraragan na. Karanganam pacicinda pa si Yohani. Nonito vidanu tawa macagum du farisay. Maniring siram. Bukana misaya ka. Bukana sidiya ka. Bukana panuy-nuywan na imusutsiring niya mataduto. Ami ko ngumuy panaktak sutaw. Maniring siwaniyam. Yaku manaktak nuranum. Amyam yan su asa katawa. Yamachikaw jinwa. Yanyudjatan ngi. Yaranam manunuji pa. Amayi kanyakun. Amtana manunuji pa mayi kanyakunam. Yabu pacici ngayan kuja. Ubariranayam nukiyan dadu katubangan nuyutan. Aaywa hiji dadu putani. Dudang ranam dipanaktakan ni Yohani. Ikadwan na ruwam macita ni Yohani si Yesu amayi. Manirang si Yohaniyam wiyaranam akmi kaglingan ni tuwinan niya matadutu. Au maapsu tao du pirarat nanda. Iyaranayam ni pancikura na jinywa manunujiya mayi. Am arakuraku pa uyuyat na kanyakin. Tajiku pa ni matara katawam amiyan rana. Nukakwam jiku paten ngiuri. Uyakui panaktak nuranum. Si cai kwayam ku panupin siraw wisriya tau. Akapakateneng danadya. Maniring pa si Yohaniyam. Kunimaci tau sere. Ayak may hatwa. Yamay yukas dutiraum. Hayamang isumi kedok katau-tau na. Di kuat tengi nukakwa. Unituwinan niya matadutu. Amiyamaniring jakin siya matadutua. Mapaan dengan jakuna manaktak nuranumam. Umacita mua piyukasan nu sere atawam. Iyaw manaktak nu sere. Kunani macita. Hamuriw kupancenya jinyo. Unakanu yunga anak nanya mataduto. Ikadwan na ruwam miruwa pa mangisi Yohania kanurarwa ka macina na uja. Macita na si Yeswa mayatayam. Maniring si Yohaniyam. Iyaranam akmi kagling niya matadutuk. Mamiring daw chiring iyano rarwa ka macina na uji Yohaniyam. Tosirana macira di Yesu. Mi baringungu si Yeswam. Tunacita urarwa katawa maciluludya. Maniring jiram. Ikungunyo kakraban. Maniring siram. Duan jinubarimu. Mulapi. Upipi pa ngayon no lapyam. Mga nanaus tao. Maniring si Yeswam. Sidya kamua kapakatenang nyudya. Suni pacura dadya. Kapakacita dan naso yanan na. Suni pacisan dadya. Tamaku ya brana. Urarwa ni macura di Yesu atawam. Asa katawu kakte nani Simon Peter. Ami ngaran si Antore. Sunyangay nani Antore. Amangi kumala si Simon. Maniring jam kunani macita umisaya. Upipi pangayan no misayam Kristo. Makarawanam yang ina si Simon di Yesu. Sunisingkadan na dyan ni Yesu. Maniringam imura na mo simungam anak na imo ni Yohani. Ungaran mo nam si Chifa. Upipi pangayan no Chifam Peter. Upidaran nam lalitan. Ikadwan na ruwam naknak mo na ni Yesu kang inado charidi. Miratatangam
tunasari si Filipo. Manireng jam macura kajakun. Si Filipo ranam mivarido pesaita. Matkilan ji antare akani Peter. Makala ni Filipo si Natanay. Manireng jam namarana ni macitawo iadum kutdui wawalam ni Moise. Akanu ciring danu panuinuiwan na su ciring niya matado tudo sesyo. Uriranam si Yesu anak ni Yosefa yami ibarido na sala ayili. Maniring si Natanayam sini pancakatun nang iyanan lumina kumataw do na sala. Maniring si Filipam si Jack kacita mo siya. Macita ni Yesu si Natanaya mangijam. Maniring jam yami sinugat turia isriya tahu. Ya budu nunid nau yama laut. Maniring sinatan na ji Yesu. Iku ngomot makataningi jakan. Maniring si Yesu jam. Nukajin na pa mancen ni mo ni Filipom. Kuna ni macitay mo yam yendo tiram no ufa ko akayo. Maniring sinatan na yam mumangananaw. Kamano yung anak niya matadutwa panirsiringan no isariya tao. Maniring si Yesuam umuwani ngan jakenam kuni pancijimuno kapakacita kujimuno kiyan mo padu tiram no ufok wa kayo. Naknak menmuno makwan taarakura kupauyak munumatan avariku. Maniring pajera si Yesuam tukuna macita ngayon jinyom macitan nyo nawu tingatua kaciangan. Akapakacitan nyo nasu arwa tinsin niya matadutwa may gagcinja ka na ni pamnekan niya matadutwa may sisinawuli sirado tingatu.